Moin zusammen, ik bin's wieder, de Harm, un hüüt speel ik wieder The Hunter op Wirsfelden. Ja, bis zum letzten Teil was ja 'ne Ansichtsjagd. Mittlerweile hat sich das geändert. Ik bin hier zu Fuß unterwegs. Un ik hab ja eerst gesagt, ik geh wieder zum Zelt zurück. Aver hier hett graad en Fasan gebrüllt. Un wieso wollen wi nich so aufhören, wie wi angefangen sünd? Aver wenn di hier eerst mal en Fasan, dat is ganz slecht to sehn. Ja. Du Hund, legg du di mal hen, du irriteerst blots. Sehr schön. Un ik geh jetzt mal en bisschen geduckt. So, irgendwo hier unnen soll er ja sein. Ups. Moment. Ja. Zack. Zack. Weiter geht's. Jupp. Jetzt fehlt mir so'n Caller. Oh. Hab ik schon verjagt. Ik Vollpfosten. En Fasan duckt sik ok hier. Ja, ik glööv, de is weg. Schade. Bloß weil ik de falsche Taste gedrückt hab un weitergelopen bin. Nee, is er nich. Geht doch. Oppassen, wo einer is, sünd meist ok twee. So, ja, also ich muss ja sagen, das war ja 'ne tolle Jagd. Hat Spaß gemacht. Wir haben viel geschossen. Das war der Fasan. Ich dachte jetzt, ich würd den Hirsch aufnehmen. Wie müssen hier jetzt erstmal einen Übergang finden. Spock hat's gut, der kann schwimmen. Ich kann das nicht. Hier vielleicht? Hier, wie schön der schwimmen kann. Ik kann dat nich. Mann, jetzt den Übergang finden. Wo is denn de nächste Brücke? Nächste Brücke gibt's hier nicht. Mist, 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 Mist. Dor is 'ne Insel. Aver en Övergang is hier ok nich. Oder? Ja, sauber. Wat is denn dat? En flüchtendes Wildschwein. Nich meine Richtung. Ik will ja nich torüch. Hier is graad wat weggaloppeert. Ah, dat is mien Gänsezelt, dor will ik ja nich hen. Wiel Gänse schießen is jetzt schon wat slecht. Enten weer jetzt günstig. Nee, das tut mir leid. Da haben wir jetzt keinen Bock mehr drauf. Wenn hier jetzt noch was kommt, gerne, aber Nee, wir machen jetzt mal Schluss. Wir gehen jetzt Richtung Blockhaus und dann hat sich das. Blockhaus ist Nein, wir wollen nicht reisen. Wir wollen nur in die Richtung. Mein Geruchsreduzierer ist auf abgeschlossen. Ja, Alter, du kumm man her. Un du bliffst. Den nehm ik noch mit as Sluss. Den will ik noch hebben. Geh mal langsam vörut jetzt. Eine Stunde haben wir noch. 19 Uhr Schluss. Es ist 17:54 Uhr. So, jetzt muss ich sehen, dass ich hier so eine Erhöhung finde, wie hier zum Beispiel. Dass ich die Landschaft hier ein bisschen überblicken kann. Ja, doch. Oh, habt ihr den gesehen? Habt ihr den gesehen? Das ist kein kleiner. Den will ich haben. Hauptsache, ich find da 'ne Fährte. Ach, 'ne Gans. Ah. Ach, die hat grad geschnattert, gecallt. Die hat sicher den blöden Hirsch gewarnt. Das is er. Und den will ich. Den will ich haben. Der hat ein großes Geweih. Reale Zeit bleiben mir noch 30 Minuten. Mist. Ist er jetzt tatsächlich wieder abgedreht? Ist das noch flüchtig? Das ist gut. Scheiße, ey. Hoffentlich ist das da hinten jetzt wieder eine flüchtige Spur. Ja, sieht gut aus. Bock is ok wedder dor. 'Ne Ansichtsjagd, op de ik 6 Kilometer gelopen bün. Dat harr ik ok noch nich. Mann, dat is scheiße, man süht nix mehr. Schlafende Gänse. Ja, den Hirsch heff ik dormit natürlich ok wedder verscheucht. Aver mal afwarten, wi hebben ja noch en beten. Du büst dor hinten. Dor kann ik ok bi meinen blieven, glööv ik. Ach, Leute, dat maakt allens keen Sinn mehr. Warrt jetzt ok dunkel un mit dem Gucken is dat ok nich mehr so. 'Ne geringe Chance heff ik noch, wenn ik den in't Telt scheet. Vun't Telt ut scheet, nich in't Telt scheet. Fasan. En Fasan. Man süht nix mehr. Et is vörbi. Ik seh nich mal mehr mien Telt. Ik geh mal en beten rünner. Falls hier irgendwo wat rümlungert. Ach, dat weer mien Fang. Ik kunn ja noch mal callen. Villicht bringt dat ja wat. Dor is mien Zelt. Ik seh dat wedder. Ah. Ja, kumm du man. Immer hier, wo de Harm callt. Villicht is er dat ja. Dat weer's doch, wa? So, dor sünd wi. Wedder tohuus. Hier, hier. So. Mutt ik mal kieken, ut welke Richtung de kummt. Ik glööv, dor weg, ne? Wat seggt de Uhr? 18:18. 40 Minuten noch. Mann, mit de Richtung bün ik nu aver en beten unseker. Beeil di, Hirsch. Krieg Ärger mit den Pförtner. Hier is Nachtjagdverbot. Infrarot weer nich slecht, ne? Dor kummt he. Nee, is nich de, den ik sehn heff. Leider nich. 48 Meter. Maak dat noch mal, ik will dat opnehmen. kannst du nich. Hä? Hier sind zwei, hier sind zwei unterwegs. Ah, Scheiße. Da war der andere. Ik harr de Armbrust nich drin, ik Vollpfosten. Ah. Na ja, egal. Näher ans Zelt geht's nich. Nee, nee. Ja, so. 159. Ja, liebe Leute, das war's mit dieser Sitzung The Hunter. Das war eine komplette Jagd von morgens um 7 bis abends um 18:25 Uhr. Ein ganzer Tag. Geschossen haben wir reichlich. Fing ja an mit einem Haufen Fasanen und so weiter und so weiter. Jede Menge Hirsche. Ja, das war's. Und wenn ihr euch jetzt fragt, was haben wir als nächstes oder aha, was hast du da denn wieder gemacht? Dann schaut euch die nächste Jagd an, wenn ich wieder The Hunter Classic spiele. Bis dann. Winke. Oh, komm her. Mach mal so. Zeig den Leuten mal, wie fein du das kannst. Jo. Außerdem, das war nicht sitz, sondern leg dich. Naja, egal. So. Wir sehen uns, bis dahin. Winke.